C'est parti pour regarder ensemble les 50 proverbes et expressions les plus utiles en langue anglaise. À chaque fois, évidemment, je vous donnerai une traduction ou du moins un équivalent en français. Si vous êtes déjà très fort en anglais, c'est l'occasion de tester vos connaissances en proverbes et expressions anglaises. C'est parti! An apple a day keeps the doctor away. An apple a day keeps the doctor away va trouver plusieurs traductions. Elle a été un petit peu adaptée au français, du coup on peut trouver une pomme par jour, la santé pour toujours, ou une pomme le matin éloigne le médecin. Il en existe un plus ancien de proverbes français qui dit « il vaut mieux aller au moulin qu'au médecin ». A bird in the hand is worth two in the bush. Alors littéralement, a bird in the hand is worth two in the bush va se dire un oiseau dans la main vaut mieux que deux oiseaux dans un buisson. Et évidemment, c'est l'équivalent, vous l'aurez reconnu, de un tien vaut mieux que deux tu l'auras. Knowledge is power. Ici c'est facile, on a un équivalent plutôt transparent. Knowledge is power, c'est donc le savoir, c'est le pouvoir. Vous trouverez aussi parfois savoir, c'est pouvoir. Actions speak louder than words. Alors littéralement, actions speak louder than words donne les actions parlent plus fort que les mots. Nous, on a un équivalent, c'est mieux vaut agir que discourir. It's better to be safe than sorry. It's better to be safe than sorry va se traduire par mieux vaut être prudent que désolé, et vous l'aurez reconnu, c'est l'équivalent de notre mieux vaut prévenir que guérir. Better late than never. Celui-là, vous avez dû le reconnaître, évidemment, c'est mieux vaut tard que jamais. Better late than never. Don't judge a book by its cover. Alors littéralement, c'est ne juge pas un livre à sa couverture, mais vous l'aurez peut-être deviné, don't judge a book by its cover, c'est l'équivalent de notre proverbe l'habit ne fait pas le moine, ou encore la barbe ne fait pas le philosophe. You catch more flies with honey than vinegar. Alors celle-ci, elle est très littérale par rapport à notre expression, on n'attrape pas les mouches avec du vinaigre. La seule différence, c'est qu'en anglais, on dit qu'il vaut mieux les attraper avec du miel. Where there's a will, there's a way. Littéralement, là où il y a une volonté, il y a un chemin. Where there's a will, there's a way va se traduire en français par le dicton que vous devez connaître, quand on veut, on peut. Absence makes the heart grow fonder. Alors celle-ci, c'est littéralement l'inverse de l'adage « loin des yeux, loin du cœur ». C'est pour ça que je vous propose « loin des yeux, près du cœur ». Ou encore, on pourrait penser à la citation de Lamartine « un seul être vous manque et tout est dépeuplé ». Absence makes the heart grow fonder, littéralement donne « l'absence rend le cœur plus amoureux ». All's well that ends well. I'm sure you know this one. And of course, all's well that ends well is the English equivalent to tout va bien qui finit bien. Hope for the best, prepare for the worst. So, have you guessed? Hope for the best and prepare for the worst will translate to espérer le meilleur, mais se préparer au pire. This one is also very famous. A picture speaks 1,000 words. So, a picture speaks 1,000 words can translate to une image vaut 1000 mots. Ou encore, on a la citation de Bonaparte, un bon croquis vaut mieux qu'un long discours. Beauty is in the eye of the beholder. Alors, on n'a pas un réel équivalent en français de beauty is in the eye of the beholder. Littéralement, ça donne la beauté réside dans le regard que porte le spectateur. On pourrait simplement dire la beauté est subjective. Ou encore, il existe une situation assez connue qui dit « c'est le regardeur qui fait l'œuvre ». Ou on trouve parfois aussi « c'est le regardeur qui fait le tableau ». Alors évidemment, c'était dans un contexte d'art, mais on peut garder la même idée et pour l'appliquer au concept de la beauté. Good things come to those who wait. I'm sure you can guess this one. So of course you must have guessed, good things come to those who wait will translate to tout vient à point à qui sait attendre. Fortune favors the bold. It's very close to the French proverb, la fortune sourit aux audacieux. Fortune favors the bold. All good things come to an end. I'm sure you can guess this one too, it's very similar to the French proverb.
all good things come to an end will naturally translate to toutes les bonnes choses ont une fin. This one is one of my favorite because my grandfather, my English grandfather, used to use this proverb all the time. One step taken is one step less to take. One step taken is one step less to take va pouvoir se traduire par un pas en avant est un pas en moins à faire. Donc on peut tout simplement penser à l'adage français, ce qui est fait n'est plus à faire. Now I'm sure you recognize this one, it's the same in French. All that glitters is not gold. All that glitters is not gold will translate to tout ce qui brille n'est pas d'or. Among the blind, the one-eyed man is king. Et vous l'aurez sans doute reconnu, il est très proche de notre proverbe français, au royaume des aveugles, le borgne est roi. Among the blind, the one-eyed man is king. A rolling stone gathers no moss. You might have recognized it. A rolling stone gathers no moss va se traduire par pierre qui roule n'amasse pas mousse. A stitch in time saves nine. On a un proverbe très proche en français. Un point à temps en vaut 100. A stitch in time saves nine. You reap what you sow. Vous l'avez sans doute reconnu. You reap what you sow, c'est l'équivalent de tu récoltes ce que tu sèmes, et donc du proverbe très connu qui sème le vent récolte la tempête. It's the pot calling the kettle black. Well, as you might know, in English, a pot and a kettle are both black. So if we say it's the pot calling the kettle black, what we mean is c'est l'hôpital qui se fout de la charité. Barking dogs don't bite. On a la même chose, très littérale. Barking dogs don't bite se dit chien qui aboie ne mord pas. Blood is thicker than water. Si vous êtes français, attention de ne pas dire blood, c'est pas blood, c'est blood. C'est le même son que vous avez dans fan ou bat. Vous pouvez l'imaginer écrit B-L-U-D si vous préférez. Blood is thicker than water. Blood is thicker than water can translate to le sang est plus épais que l'eau, et donc ça correspond à notre dicton on ne change pas le sang en eau. Curiosity killed the cat. Curiosity killed the cat means la curiosité a tué le chat, littéralement, et donc ça correspond à notre proverbe la curiosité est un vilain défaut. Don't bite the hand that feeds you. Don't bite the hand that feeds you doesn't have a perfect translation in French. It would sound something like ne mords pas la main qui te nourrit. Nous, on a quelque chose d'assez similaire. On va dire ne crache pas dans la soupe. Don't count your chickens before they hatch. So, don't count your chickens before they hatch. Literally will translate to ne compte pas tes poussins avant éclosion. Mais nous, on ne va pas le dire comme ça. En France, on va privilégier ne vends pas la peau de l'ours avant de l'avoir tué. Okay, we're going to finish with an easy one. Don't put all your eggs in one basket. And of course, in French, it's quite literal. Don't put all your eggs in one basket will translate to ne mets pas tous tes œufs dans le même panier. Don't put the cart before the horse. Don't put the cart before the horse va se traduire littéralement par ne mets pas la charrue avant le cheval. Et évidemment, en français, on a un équivalent ne mets pas la charrue avant les bœufs. Don't throw the baby out with the bath water. So, don't throw the baby out with the bath water is fairly literal in French. It's il ne faut pas jeter le bébé avec l'eau du bain. Every cloud has a silver lining. This is a proverb you use when you want to cheer someone up. Et donc, littéralement, every cloud has a silver lining va se dire chaque nuage a une doublure argentée. Et nous, on a aussi un équivalent en français. On va retrouver le sens de cette phrase. À quelque chose, malheur est bon. Fall 7 times, stand up 8. And so,
fall 7 times, stand up 8 is fairly literal in French as you say, tomber 7 fois, se relever 8. God helps those who help themselves. God helps those who help themselves va se traduire littéralement par Dieu aide ceux qui s'aident eux-mêmes. L'équivalent français, c'est aide-toi et le ciel t'aidera. It's no use crying over spilt milk. It's no use crying over spilt milk est un proverbe que j'ai souvent entendu en grandissant. Littéralement, c'est inutile de pleurer à cause du lait renversé. Mais vraiment, ce qu'on veut dire avec ce proverbe, c'est « ce qui est fait est fait ». Let sleeping dogs lie. Let sleeping dogs lie is very close to the French proverb. It's just you've changed animals. In French, you say « il ne faut pas réveiller le chat qui dort ». Make hay while the sun shines. Make hay while the sun shines est un proverbe très répandu en anglais. Alors littéralement, c'est fait du foin tant que le soleil brille. On peut penser au proverbe « il faut battre le fer tant qu'il est chaud » ou encore simplement l'expression « saisis l'occasion ». C'est vraiment une invitation à profiter des dispositions présentes. Necessity is the mother of invention. Necessity is the mother of invention can translate quite literally in French as you say, la nécessité est mère de l'invention. Okay, last one. Once bitten, twice shy. Est-ce que vous l'avez reconnu? Once bitten, twice shy, littéralement mordu une fois, 2 fois plus timide, est évidemment notre équivalent du chat échaudé craint l'eau froide. Out of sight, out of mind. Out of sight, out of mind va pouvoir se traduire très littéralement par hors de la vue, hors de l'esprit. Et nous, on a un équivalent en français, c'est loin des yeux, loin du cœur. Practice makes perfect. Practice makes perfect, très littéralement, l'entraînement rend parfait, a son équivalent en français avec c'est en forgeant qu'on devient forgeron. Rome wasn't built in a day. Rome wasn't built in a day, littéralement Rome n'a pas été bâtie en un jour, a son équivalent français, Paris ne s'est pas fait en un jour. Still water runs deep. Still water runs deep, littéralement les eaux stagnantes sont profondes, trouve son équivalent dans notre proverbe méfiez-vous de l'eau qui dort. When in Rome, do as the Romans do. Vous avez dû la reconnaître, when in Rome, do as the Romans do est tout simplement l'équivalent de à Rome, fais comme les Romains. Slow and steady wins the race. Slow and steady wins the race va simplement se traduire par rien ne sert de courir, il faut partir à point. The proof of the pudding is in the tasting. The proof of the pudding is in the tasting va se traduire par la preuve du pudding, c'est qu'on le mange. Ou encore, on a une autre façon de le traduire, c'est au pied du mur qu'on voit le maçon. What goes around comes around. What goes around comes around va se traduire par quand on sème le vent, on récolte la tempête. You can lead the horse to the water, but you can't make it drink. So, you can lead the horse to the water, but you can't make it drink a son équivalent en français, sauf qu'on change d'animal. En français, on va privilégier l'âne. Donc, on va pouvoir traduire ça par on ne peut pas faire boire un âne qui n'a pas soif. Ou encore, on peut mener un âne à la rivière, mais on ne peut pas forcer à boire. Okay, last proverb that we use very often. You can't have your cake and eat it. You can't have your cake and eat it est un proverbe assez surprenant parce que littéralement, il va se traduire par tu ne peux pas avoir ton gâteau et le manger. Nous, en français, on va simplement dire tu ne peux pas avoir le beurre et l'argent du beurre.